Ibu, Ibu, jangan dulu tutup, Ibu. Jangan dulu tutup. Kenapa, Pak Guru? Ah, ni maitua ada pesan kamari saja, suruh singgah di Halis, ada kue kesukaan ni maitua itu. Kalo mau para karalio, ini itu kamari saja di sini. Oh, iya, Pak Guru, iya, Pak Guru. Tenang, Pak Guru. Kase sambung apa dulu, saya so buka kamari. Iya, ta sambung ini, Ibu, buka ke sana dulu, ah. Iya, iya, Pak Guru, tunggu, mau kase manyala lampu, Pak Guru, ah. Ah, ini Ibu kue apa ini? Oh, itu pisang bolen, Pak Guru. Kalau ini? Sama, cuma depe beda, depe rasa, Pak Guru. Maksudnya rasa cinta, rasa sayang, atau rasa apa? Pokoknya ada semua rasa, Pak Guru. Ada tiramisu, cappuccino, coklat. Tiramisu. Kalau yang ini? Oh, itu bapia, Pak Guru. Ah, yang ini yang dia suruh cari uli maitua, yang bagini. Sama ini kan? Iya, macam-macam depe rasa, Pak Guru. Ini yang isi kacang hijau kan? So ini, Pak Guru. Hilang. Ah, ini so yang ini. Oh, itu. Pak Guru, Pak Guru bilang maitua punya, baru kenapa tu Pak Guru so mo makan? Baru, tidak ada Pak Guru mo bawa. Apa ini, Ibu? Mau tahu itu, Ibu. Kenapa, Ma? Istilahnya Pak Guru di stok. Itu saya, Ibu. Satunya sudah saya, Ibu. Oh, iya, Pak Guru, so bungkus kamari. Bapak Ibu, ah? Iya, iya, sama-sama. Betul, Pak Guru. Iya. Ibu, yang dulu waktu itu, Ibu. Satu dua saya mau beli, Ibu, tuh. Satu dua itu enak sekali. Tutup saja, Ibu, tutup saja. Eh, Pak, kok cuma tu Pak yang habis babili ke sana terakhir ini, saya juga mau, Bu. Enak sekali kue di sini. Eh, kalau so tahu kue enak, datang kamari itu mas sore, bukan mangopo video bagini. Tadi saja Pak Guru so tutup baru sampe. Ih, bos sama deng ti Pak Guru kalau bagitu. Pas manyala lampu, saya so pulang. Pak Guru, Pak Guru apa beli kue bagaimana? Ini cuma itu ada suruh beli bapia isi kacang hijau, enak sekali, saya so rasa ini enak sekali. Saya mau rasa, saya, Pak Guru, ah. Pak, Pak, iya, suruh maitua ini, mama tolong ada alio. Halisa, oleh-oleh Gorontalo. Bolen dan bakpia Pathok 15 Gorontalo. Menawarkan berbagai varian rasa. Bolen dengan tiga rasa. Rasa topping keju, topping tiramisu, dan topping cappuccino. Untuk bakpia tersedia dengan tiga rasa, bakpia kacang hijau original, bakpia kacang hijau coklat, dan bakpia kacang keju. Dan untuk melengkapi oleh-oleh Anda, kami menawarkan acar ikan tuna, acar cakalang, dan sambal cakalang. Serta masih banyak oleh-oleh yang Anda bisa jumpai di sini. Ingat oleh-oleh Gorontalo? Ingat Halisa, Bolen, dan Bakpia, Pathok 15 Gorontalo. Dengan alamat Jalan Sudirman nomor 15, Kota Gorontalo.